Amapolisa ayibeke phantsi kweliso elibukhali imeko kwindlela u-R30 phakathi kweTheunissen neWelkom. Ukanti imo iseyezolileyo nangona kukho ukugxeleshana ngezikhondo zamehlo kwilokishi yaseMasilo. Iindlela ezinkulu zivaliwe ngamatye nobugoxo. Ukanti iinkokeli zasekuhlaleni zizikhwebule kwisiganeko sokutshiswa kwekhaya labazali bakasodolophu uSteve Kwalane. Iinkokheli zasekuhlaleni zithi iimvumi zalapha beziza kuxhamla kulo msitho wokubhiyozela usuku lwenkululeko. Remember that there are quite a number of things that the residents of the host town were going to enjoy. The likes of 2 million rand for the local artists, the iPads and the laptops donated by a mining company. Remember that Botshabelo does not even have a mine. We have two mines, Harmony and Sibanye. So we think that everything that is donated by those mines should be, actually those benefits should be enjoyed by the residents of this particular town.